Ассаламу алейкум, къе Агъа СтӀалрин Жаруллаеван тӀварцӀихъ галай стадиондал Дагъустандин чемпионатдин ирид лагьай турдин игра кьиле физва. Агъа СтӀалрин командадиз мугьман хьанва къе Кизилюрт шегьердай атанвай Автомобилист команда. Алишка, Алишка! Давай, давай, давай! Как давай? Как? Играй! Хорош, всё, всё, молодец. Иди, иди, иди. Так, сейчас ты надо. Плотно с ними, центральный, защитник. Чинга, кьулухъ, кьулухъ. Оп, оп, сзади. Руся, давай, Руся! Забивай! Забивай! Ну! Алишка, красавчик! Умница, Алиш! Обувщик-то выгоняй! Беги, беги, беги! Беги! Выносим, выносим! Йо, йо, иди сюда. Какие моменты? Лучше выносим. Геря! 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 Первый, первый, один, один, один. Хчу ле, хчу, хчу ле, хамир. Хамир. До конца, Гамлет! Плотно, плотно с этим, с 13-м, плотно. Хорош. Гамлет. Каждый, плотно держим, плотно. Ягъа, ягъа. Шах один, один, Шах один, один. Чингиз, акъваз, Чингиз, акъваз. Хорош. Сели, сели. Как вы с одним стоите, как четыре человека? Толкай же! Иди, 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 иди! Алик, перевод! Первый, Гама, ты играешь! Молодец, Гама, молодец! Экъечӏ, Давид! Давид, экъечӏ! Иди, Русик, иди, Русик! Русик, экъечӏ! Русик, экъечӏ! Иди, Давид, иди! Иди! Играй до конца! До конца! Всё! До конца играй! Ну и что, играй до конца! Спокойно, спокойно, по-братски, спокойно. Хорош, Гама. Пошли, пошли. Бля, красава, как он играл, а? Как он красиво играл, Али. Спокойно. Гама первый пас. Гама, прими мяч, один. Всё, всё, сели, вот ты. Уходим. Всё, давай, делай. Есть, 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 Шах, Шах, иди. Шах, Шах, один. Прими, Шах. Делай, делай, Шах. Хорош, Али, хорош. Сели, сели, ехал, ехал. Пошёл. Сели, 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 сели. Первый, Гама, цепляй, да. Цепляй. Один, один, спокойно, один. Молодец. Толкай. Судья, судья, судья. Давид, ворота сейчас. Иди, иди, иди! Сзади! Мяч у вас играет! Хорош! Мяч сыграл! Вверх мы выиграли. Вверх мы выиграли. Молодец! Сели, сели! Давид, ход! Салам алейкум, къе чун Агъа СтӀалрин стадиондал иградал ала, чемпионат Дагестана. Са куьруь суьгьбет, гьи чкадал чи команда, гьикӀ къугъвазва, къе атанвай мугьманар вужар я, гьабур гьи чкадал ата? Алейкум салам, Аллагьди хуьй чун, чи район вири. Чун исятда кьуд лагьай чкадал алазва гьелелигда, исятда выигрыш хьана хьи, чун хъфида пуд лагьай чкадал. Къе атанвай мугьманар чи Кизилюртдай язва, первый тайм 3:2 выиграть чна, Аллагьди гайитӀа, выиграть дальше буду чна. Ахпа куьмек гузвайбуруз чухсагъул лугьуз кӀанзава заз, инал атанвай чи Артур стхадиз, это благодаря ему, Жарулаев Артур стхади гьада авунвайди вири кӀвалахар. Ну, чна куьмекар гузва чна, икӀ жеда. Хуьруьнбуруз, хуьруьнбур сагърай чи, поддержка ава, жеда, сагъул хьуй. Чи районда агалкьунар хьуй спортда гьамишанда. Сагърай, Жарулаевар, чун исятда алай стадионни Жарулаеван тӀварцӀихъ галайди я. Заз чиз, абуру чӀехи чи футбол къугъуни, чи спортдин рекьяй рикӀ алайбур я чебни. Куьн вуж жезва и командада, куь должность? Ну, должность тренер лагьайтӀани жезва, начальник команды лагьайтӀани, ну, начальник команды, как бы, жал вири кӀвалахар, Ренат ТӀитӀар. Начальник команды. Ренат, исятда къугъвазвай командада вири чи райондин, чи хуьруьн, Агъа СтӀалрин игрокар яни, тахьайтӀа куьне урусрин чемпионатрал легионерар къугъвазвани куьне, кутазвани абур командадик? Авайвал лагьайтӀа, чаз патарилайни ава гадаяр, чи хуьряйни ава, Кьасумхуьрелай ала, Аллагьди хуьй чи вири, Кьурагьай ава чаз стха, чи Эдик стха ава. Магьарамдхуьряй са гада ава, Магарамкентский районда. Ну, сборный кӀватӀна чна жедай са ялзава, чи патара авач гьелелигда. Са пуд-кьуд гада чаз Кьасумхуьрелай, чи хуьряй кьве гада ава, къе къугъвазвай составда са гада ава чаз Агъа СтӀалдай. Ну, запасрани авазва, гадаяр ава, Аллагьди хуьй чеб. Ялзавайди. Патарални физ куьмек гузва чна. Патарални кьил агъузвай туш, только вперёд. Сагърай куьн, квез генани мадни агалкьунар хьуй, исятда чи телевидениедай къалурдайди репортаж. Ближайший мукьва игра куьн нихъ галаз аватӀа ва число гьим ятӀа чизватӀа квез. Мад играда заз аквазвайвал зрителар тӀимил артух кӀандай кьвал авач, белки абур акуна репортаж къведа жеда. Сагърай стха. Къведай игра чаз базарда къвезва чиз, Хасавюртдихъ галаз жеда чна ина принимать, Хасавюрт исятда первый чкадал алазва. Последний, исятда на самом деле хъсан команда я, хъсан игра жеда. Къе атана болельщикар, Аллагьди хуьй чи вири, мадни хьана, мадни хъсан тур. Ну, уже успех есть. Сагъ хьуй. Аллагьди хуьй. Сагърай, квезни генани успехар хьуй. Эдик, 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 всё, всё спокойно. Чингиз первый. Эдик, хорош. Эдик, сразу дальний, сразу дальний. Хорош, наш мяч. Наш мяч. Ты не видишь, что перед тобой? Ты что делаешь? Перед тобой поля! Всё, алад, Эдик, алад, Эдик. Вот им Али цуг. Всё, первый Чингиз, хорош. Руша, Руша! Пускай! Хорош, вот так, блядь. Вот так, блядь. Красавчики оба! Молодец, молодец, не спеши. Не спеши. Не спеши. Я же говорю, брат, надо удариться, покатиться сюда. Вот, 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 вот. Отлично. Удар, Малик! Хорошо, ничего, давай. Я! Рахамир, гел, вот. Русик! Русик! Пас можно дать, Русик! А ну что ты делаешь? Вынеси мяч, мне зачем даёшь? Я стою просто. Зачем стоишь? Жака, жувни гьакӀ, жака. Красавчик! Мубаракрай, мубаракрай, молодец! Мухаммад, я тебя видел! Хорош, хорош, Давид, хорош. Сейчас, сейчас, сейчас. Хорош, Мара первый. Кера, хорош. Али, Али, рахадир, Али. Али, рахадир. Иридни пуд гьисабдалди играй куьтягь хьана, квез мубаракрай. Сифтени-сифте. Куь къенин играда куьн четин хьанани, команда сильный тирни, са куь рикӀди суьгьбет ая кӀан. Так. Ассаламу алейкум. Къенин иградикай лагьайтӀа, Автомобилист, несмотря на то, что последнее место ала команда я лагьана, в принципе, сифте кьиляй игра равный тир, первый, наверное, вад-ругуд минутда кьве туп яна чаз, более-менее игра кьаз регьят хьана. Ну а так, команда чемпионат Дагестана слабый командаяр туш, виридахъ галаз настроиться хьана къугъвана кӀанзавайди. Гила къвезвай игра, заз чиз, играйрикай виридалай четиндалай жеда, вучиз лагьайтӀа первый чкадал алай команда къвезва. Куь гьазурвал гьикӀ я, квез пополнение, маса хквезвай игрок, тренировкаяр, куьне гьикӀ гьазур жезва куьн? Гила къвезвай игра чаз на выезде, наверное, главный конкурент. Третье место ала там, футбольный клуб Хасавюрт. Это у нас будет на выезде. Къведай неделяда в конце. Гьам главный конкурент я, гьадахъ галаз къугъвада, настроиться жеда. Кьвед-пуд гада, квез акуна къе центральный зонада гадаяр бес жезвачир, абур травмаяр аваз, гьа чпин шегьерда играяр аваз къекъвез хьанач. Ну, абур, иншаллагь, къведай играда жеда, будем настраиваться. Иншаллагь, фейи йисуз третье место медальрик акатна чун, цӀи просто чагай жедач, там, за медали не бороться. Иншаллагь, с помощью Всевышнего будем бороться, будем биться. Сагърай куьн, куь генани агалкьунар хьуй и удачи. Аллагь рази хьуй, квелай поддержка авуна.